êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk đih mơ̆ sang mđung sa blôi đêm trăk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei ênguôt snăk. Ƀuôn sang drei yang ƀuôn anak Đêga čư̆ čhiăng drei Yuăn dôk ktư̆ juă. Yuăn dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi mdjiê mnuih knhâo bruă drei. Yuăn klin dôk bi rai, dôk bi răm dhar kreh drei. Yuăn klin dôk čup pưk sang drei, Yuăn klin dôk plah mă pưk hma drei ênguôt snăk. Snăn lu mta arăng knhâo Yuăn klin dôk ngă hruê anei ênguôt snăk. Snăn yơh jih tinăn si ngă drei ƀuh, snăn ƀuôn sang drei yang ƀuôn anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Jih kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă. Jih kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, snăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo dưi gưt, amâo dưi tŭ ôh. Kyua ya ngă Yuăn klin dôk bi mdjiê drei, dôk mă lăn ala êa juh drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuê đưm dih leh msĕ snăn. Snăn yơh drei thâo, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga drei, ñu amâo tŭ ôh kơ jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă. Si ngă snăn drei ƀuh leh, kdơ̆ng blah, kdơ̆ng wĭt, čiăng bi mâo klei êngiê khual hjăn, snăn si ngă drei ngă, snăn nao đuĕ hlăm dliê, nao đuĕ hlăm êa, nao đuĕ hlăm čư̆, nao đuĕ hlăm čhiăng, msĕ si snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Đuĕ hlăm dliê, đuĕ hlăm kmrơ̆ng, Yuăn klin tui duah hlăm dliê, đuĕ hlăm kmrơ̆ng, Yuăn klin tui duah hlăm kmrơ̆ng. Ya ngă, Yuăn klin mnah, Yuăn klin mdjiê, Yuăn klin čiăng bi răm bi rai jih jang klei anăn. Leh anăn lăn ala êa juh drei jing Yuăn mă kơ Yuăn. Msĕ si snăn, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih klei anăn drei ƀuh anak mnuih knhâo bruă drei Yuăn klin bi mdjiê lu snăk. Snăn yơh mrâo anei si ngă hlei Yuăn klin bi mdjiê, snăn diih kâo drei thâo. Mùng 7 tháng 10 2022, snăn ñu bi mdjiê khua, msĕ si khua êmua drei, mnuih knhâo bruă drei, anăn jing Y Thim Ƀuôn Yă. Amĭ ƀă kơ gơ̆ lĕ jing ti ƀuôn Thă Prŏng, xã Cư Êbur, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk, snăn yơh. Gơ̆ knhâo bruă hriăm hră jih đại học, nao mă bruă hŏng knŭk kna klin. Snăn yơh nao mă bruă jing anôk dhar kreh aduôn knuê aê đưm, msĕ snăn. Ñu pia hlăm viện bảo tàng tỉnh Đắk Lắk. Snăn yang dưi pioh čing lao, čeh tŭk, čeh tang lu snăk. Leh anăn jing hgơr. Snăn hgơr ñu lĕ arăng čiăng blei sa boh 10 triệu ñu ƀu čhĭ ôh. Hgơr, jhưng pan êñan thŭ ñu mâo, tơl boh čhum ao sa, ñu pioh lui boh čhum ao. Ya ngă, jing anak ktê mă arăng ngă. Snăn ñu pioh jih jang dŏ dô anăn. Leh ñu mdrŏng snăk hŏ, êdeh ô tô ñu mâo, sang Êđê ñu mâo, sang Yuăn ñu ngă, sang Êđê ñu ngă. Snăn yơh drei ƀuh, ñu pia čăt jing. Ƀiădah si ngă, Êđê Ga drei mâo klei blŭ duê, tơdah ih krô Yuăn tuh êa, tơdah ih mda Yuăn ti knăt, tơdah ih čăt jing Yuăn bi mdjiê, tơdah ih ƀun ple Yuăn dôk mưč, tơdah ih tĭ rĭč Yuăn čuh čôč, amâo mâo mdê ôh. Si ngă Yuăn ngă. Yuăn bi mdjiê mtam, mă dhŏng tlŏ hĕ. Ya ngă kơ mục đích kơ klei Yuăn bi mdjiê mnuih knhâo bruă drei, mnuih dhar kreh drei. Msĕ si snei, Yuăn ñu mâo klei blŭ snei. Chết văn hóa là chết tất cả, tương lai và cả dân tộc bị diệt vong. Ih luč dhar kreh, ih luč jih jang djăp mta arăng knhâo yơh. Djuê ana ih arăng amâo lŏ yap ôh. Jing ih amâo mâo dŏ dhar kreh ih ôh, arăng yap ih mbĭt hŏng ayang ih hŏ Yuăn klin sơăi. Anăn nguyên nhân ñu bi mdjiê ayang Y Thim Ƀuôn Yă ƀuh yơh. Yua ya ngă, pô anei yơh thâo pioh dŏ dhar kreh. Pô anei yơh thâo lŏ bi hdĭp djuê ana. Pô anei yơh lŏ mdơ̆ng dhar kreh. Snăn aduôn aê Liên Hiệp Quốc srăng nao êmuh jing pô anei yơh srăng hưn. Snăn yơh ñu huĭ snăk. Ñu čiăng lač msĕ si drei ƀuh hlei pô anăn jing Hlei drei ƀuh, ñu nao ti dŏ ti châu Âu dih, drei ƀuh ti Genève Thụy Sĩ, hlei pô, anăn jing drei ƀuh Yuăn dơ̆ng brei. Msĕ si ñu lač mnuih mnhar. Msĕ si snăn. Drei ƀuh ñu blŭ wĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng êmuh ñu klei mnhar ñu kăn thâo lei mơh. Ñu lač Êđê, arăng blŭ klei Êđê ñu kăn thâo lei mơh. Ih ƀuh yơh. Ñu mdơ̆ng hlei pô, snăn trên dưới 25 người phái đoàn Việt Nam nao. Aduôn aê iêu, kyua kơ mnuih pô lăn. Ñu mdơ̆ng tăm sa čô. Anăn jing mnuih Yuăn diñu pô. Ih ƀuh yơh, msĕ si drei ƀuh snăn. Si ngă, snăn yơh, knhal tuč amâo djŏ ôh. Ya ngă, ñu wĭt blŭ amâo mâo mnuih pô lăn ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, arăng dôk bi mĭn, mâo mă knŏng anăn jing djuê amâo mâo ôh, anăn jing mnhar. Ih ƀuh yơh, msĕ si ñu dưm sa čô snăn. Ƀiădah bi blŭ klei mnhar kăn thâo lei. Ih ƀuh yơh. Thâo mă knŏng klei Yuăn. Anăn jing amâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh, ñu bi mdơ̆ng jing, ñu sắp xếp. Snăn yơh, čiăng lač djuê ana Đêga amâo mâo ôh. Mnuih bản địa amâo mâo ôh, mâo mă mnuih knŏng thuộc địa, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn ñu amâo djŏ ôh. Anăn yơh jih jang klei anăn ñu huĭ snăk. Y-Thim Ƀuôn Yă bi hdĭp dŏ dhar kreh. Čeh yang băng gri, sang dlông wan êñan blah đang. Jing ñu huĭ arăng xác minh dân tộc Đêga mâo sĭt. Djuê ana Đêga mâo sĭt, hriê kơ êlâo hĭn kơ djăp djuê ana ti ala dap kngư čiăng. Snăn ñu bi rai yơh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn ñu čiăng. Si ngă ñu ngă. Ñu čiăng, aduôn aê amâo ƀuh ôh Đêga, Liên Hiệp Quốc amâo thâo ôh. Leh anăn dễ dàng ñu srăng mă jih lăn dap kngư čiăng jing lăn Yuăn, yang Hồ Chí Minh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn ñu huĭ snăk. Anăn ñu jing ñu lač tinei, chết văn hóa là chết tất cả, tương lai và cả dân tộc bị diệt vong. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Leh anăn còn văn hóa là còn tương lai và dân tộc đó sẽ trường tồn bất diệt. Còn văn hóa là còn tương lai. Ih dôk dŏ čan dhar kreh. Jing ih djuê ana ih, mâo djuê ana anei arăng lač. Anei dhar kreh ñu. Anei dŏ kdrưh djuê ana ñu đưm. Sang ñu, pưk ñu, čeh yang băng gri ñu anei arăng lač. Si ngă. Ñu amâo thâo luč ôh. Snăn yơh Yuăn klin ñu huĭ snăk. Ñu bi mdjiê hĕ Y-Thim Ƀuôn Yă. Ñu čiăng bi luč hĕ jih jang dŏ drei mâo. Ih ƀuh yơh msĕ snăn. Anăn jing còn văn hóa là còn tương lai và dân tộc đó sẽ trường tồn bất diệt. Jih jang dŏ dhar kreh drei dôk. Ih ƀuh yơh, snăn yơh drei adôk tương lai. Snăn dân tộc anăn jing amâo mâo dưi rai, amâo mâo dưi răm, amâo mâo hlei pô dưi bi mdjiê ôh. Kyua ya ngă ñu mâo anăn ti Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jing ñu bi mdjiê hĕ. Klei ñu bi mdjiê. Khua êmua drei Y-Thim Ƀuôn Yă. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh. Snăn amâo djŏ hjăn Y-Thim Ƀuôn Yă ôh, drei ƀuh Y-Muan Êñuôl, ca sĩ gơ̆ dih, năm 2010 djiê yơh. Leh gơ̆ wĭt hưu. Ih ƀuh yơh, ung thư dạ dày. Cắt 2/3 dạ dày ti Sài Gòn, djiê yơh. Leh anăn Y-Bliu Rul, phó giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk. Về hưu djiê yơh. Ih ƀuh yơh. Hlei bi mdjiê anăn Yuăn. Leh tiến sĩ Y-Gi Niê, wĭt hưu amâo mâo thŭn ôh djiê yơh. Snăn ñu bi mdjiê jih truh kơ bác sĩ ông khoa ngoại tỉnh Đắk Lắk djiê jih mơh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn dŏ anăn jih jang anăn si ngă, čih pioh leh ai kơ pul. Čih pioh leh ai nao kơ Liên Hiệp Quốc leh ai. Dơ̆ng mơ̆ng Y-Ŭt Niê Ƀuôn Rit, Yang Ma Pŭk, Y-Jut Wing hlŏng truh kơ hruê anei. Truh kơ mrâo anei hĭn mùng 8 tháng 3 thŭn anei hŏ. Hlei pô Y-Bum Ƀuôn Yă, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei Yuăn klin tŭ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin bi răm bi rai, ñu nao kơ Liên Hiệp Quốc leh. Snăn yơh jih jang klei anăn, tơdah jih kơ klei anăn ñu amâo mâo mdei ôh. Êlâo êdei, Yuăn ăt ñu huĭ mơh kơ Mi. Si ngă, kâo thâo biểu tình mùng 3 tháng 2 2001. Ñu lač Mỹ kiếm cớ nhảy vào can thiệp vũ trang lần thứ hai, nhưng chưa có cớ, ñu lač. Ih ƀuh yơh, ñu thâo. Êlâo leh anăn êdei tơdah ñu amâo mdei ôh klei jhat ƀai ñu, ñu srăng ƀơ̆ng bom Mi tal dua ti Hà Nội hŏng Sài Gòn, brei drei kăp dlăng snăn. Snăn yơh, si ngă jih jang klei anăn. Yuăn klin ñu huĭ snăk kơ anak Đêga jih jang drei knhâo bruă. Leh anăn dhar kreh drei, ñu bi răm bi rai jih, ñu čiăng drei amâo lŏ mâo phŭn êdŭk ôh, ngă tui si ñu čiăng. Ƀiădah hruê anei hluh ti êngao jih leh. Dhar kreh drei hruê anei ti anôk, snăn drei ƀuh drei drĭm ñu mjing ti čar Mi dih. Sang dlông wan êñan blah đang amâo thâo luč ôh. Snăn tui si gơ̆ yăl dliê. Sang leh anăn sang dlông wan êñan blah đang Êđê drei. Leh sang êa drao, leh sang hră mơar. Snăn ñu pla tur, ñu srăng mjing ƀrư̆ ƀrư̆ leh lu văn phòng drei. Drei thâo leh msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn ñu srăng đĭ nao kơ prŏng. Yuăn klin ñu srăng mlih rai. Leh anei, msĕ si ao kơ hô anei hla kơ Đêga. Ñu srăng čăt ti ala dap kngư čiăng, snăn drei kăp dlăng. Snăn yơh jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă. Klei Yuăn klin bi mdjiê drei, klei Yuăn klin msĕ si drei ƀuh leh. Dưm sa čô Yuăn ñu pô. Msĕ si hruê 27 mlan 7 thŭn 2023, aduôn aê êmuh ñu, brei ñu bi mpŭ kơ mnuih pô lăn, ñu lač amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh truh kơ ngày 29, ngày 30, snăn arăng iêu ñu ti Geneva, Thụy Sĩ. Snăn drei ƀuh hlei pô anăn sa čô Yuăn mgơ̆ng kơ Liên Hiệp Quốc brei hngah kơ Đêga drei, anăn arăng amâo tŭ ôh, snăn arăng lač mâo djuê ana Đêga msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, Yuăn klin, snăn êlâo êdei, ñu čah, ñu klưh, ñu dlưh, ñu rai, kyua mmông ñu jih leh, drei kăp dlăng, găn pul msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng sap blŭ Đêm Răng News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Đêga.